Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv, Nthanmei Luk rui hymei theilana paloumei gaychamv. Luk kabamv 9, karian 57 khou rui 62. Kaniw tat bammei chaengluan khou tei, Nang tat tatpui bam khou ai nang thei lay ni, twna ganv khat rui Jisu khou sa the. Khoutei, Asa si nunc khang kaniw kai nai e, nruaina nunc khang ni kaniw bou nai e, tiki Meic Nac Mpouh khang thu kapi mbaengc keyloupui bam khang na sini mak ge, twna Jisu rui kakhou daw the. Meic baihmei ganv khat khou, Nang athei lay o, twna Jisu rui sa the, tiki Ai apu tei mbeih tarey ni he, twna mipu tei rui daw the. Khoutei, Theihmei ta thu theihmei nunc rui mbeih bam kandi tho. Nang thu Ravguangc guangcdic chamv dinc ta tho, twna Jisu rui kakhou sa the. Khoutei baihmei ganv khat rui, Poubauhmei, ai nang thei lay ni, tiki ai akai thangc tana kaikhunhmei nunc khou kadihlou ni he, twna sa the. Khoutei, Guay phu sina thei zauc karihpuimei tei thu Ravguangc guangcdic khang biu mak ge, twna Jisu rui sa the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiangmei guay thiu, asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina meic ganv thumh ta sow ariumei ta aniu ruina kinglou kan e. Mei tuang maansei ganv thumh ruina Poubauhmei Jisu Khrista thei lay khang kaw khang khatni lay tat ni the twna sa lana, lay tat makmei tuang lam khou aniu khou dincloumei kiu thu tabui cho ti thei, Jisu Khrista thei laymei hei nchiu ni tu ram mak ge. Aniu khang lungc gay singkhiu ni tu ram mak ge. Aniu kadaw chamei thei layna Jisu thei lay tu ram mak ge. Aniu khou katuak katitmei ta lay khang Jisu Khrista thei lay tu ram mak ge twna dinclou e. Samei kiu thu, Jisu Khrista hei gaychamv dincna, kaziap gayna, maansei guay ruina kathei gayna leylaymei khatni kazanc tanmeipu e twmei thei layna, ganv khat pu ruina, Poubauhmei, ai nang thei lay tat ni e, twna sa e. Poubauhmei ruina daw kan e, Asa si nunc khang thu kaniw kai nai e, nruaina nunc khang thu kabou nai e, tiki Meic Nac Mpouh khang thu kapi mbaengc keyloupui bam khang na sini mak ge, twna kamei rui daw kan tuang e. Samei kiu thu, mipu ruina kakhanhmei thu, o, Poubauhmei Jisu Khrista thei lay ta kamei miracle charynmei taanv taanvmeipu the, kazanc tanmeipu the, kumna leader gaymei khat the, kummei zaeng khou rui ai ni kathei lay tat e thu, akhang hei nchiu nana lungc nuhmei tuang, lay layna lungc nuhmei tuang panty sw puni the twna kakhanh bam khwan e. Tiki Ravguangc ruina hei tei laalou mak ge, samei kiu thu kummei tuang ramlung, kummei tuang kakhanh tei laalou mak ge. Kumna ganv khat pu ruina sa de kan e, kakhangna kadaw chamei tuang ramlung, lungc nuhmei tuang khou kakhanh e. Ai Jisu Khrista thei lay la e thu, kadaw chamei thei layna lay ni de, sa kan e. Samei kiu thu, Jisu ruina katei hei athei lay o twna samei ganv khou kamei kumna daw kan bo, Ai apu ta mbeih tarey ni he, twna daw kan e. Jisu ruina thu daw kan e, Theihmei thu theihmei rui mbeih bam kandiu tho, nang thu Ravguangc guangcdic chamv dinc ta tho, twna sa kan e. Jisu Khrista rui samei kiu thu, Nang tuang kadaw chamei na ta khwan rui tho, ta tei khou, Ravguangc guangcdic chamv dinc ta nina the, nian the, aniu khang thu ta tei khou, bam duhmei guay rui kathow tei taanv kan tuang ni the, Ravguangc guangcdic thu dinc ta nina the, twna kamei ruina tana sa kan e. Kumna kathumhmei maansei thu kumna sa kan bo, Poubauhmei, ai nang thei lay ni tiki ai kai thangc tat lana kaikhunhmei nunc khou kadihlou ni. Ai Jisu Khrista thei lay ta ni the, kathei layna ta kan ni the, tiki, but twna English rui sa e. Mi tuang tiki twmei khou ruina aniu khang akum tuang nkhamnamei nai bo. Guay maansei nai khang thu khamnamei. Kumna Jisu Khrista rui sa kan e, guay phu sinna, langkuan sinna, lau khuay bam khou, thei zaeng rihmei hei katun chana khuay tu ram mak ge. Heikumna Ravguangc guangcdic khang taanv taan ni the ti the, thei karih pat pat gut gut mei maansei hei, lungning pat pat gut gut mei maansei hei, Ravguangc guangcdic khang taanv taan nimei maansei ram mak ge twna Jisu Khrista ruina kakhou hei sa kan tuang e. Nziandiangmei guay thiu, ai ruina asei hei Jisu Khrista khang kabam kasiamhlou bo. Kamei ruina zaeng thaklou bam mak ge, kapy baeng keylou bam mak ge twna sa bammei khou, asei hei aniu lung khou Jisu Khrista ta guanglou o twna sa ngam puni de. Kumna Jisu Khrista ruina athei lay o twna kawmei khwan ta chuna tingmei pum kathei lay ngam puni de. Guay, Jisu Khrista thei laymei twmei khou gay taanv taanna kalat kingna, khatni katuang gay kanmei tuang latsa lusuan tei aniu lung khou louna, katuang gay taanv tei katinna sini, khatni katuang gaanvmei tei katinna sini, tigaanv pat ngammei thei, katuang guangcdic tuang taanvmei maansei the. Father, sister swmei na ram mak ge, Khrista thei laymei, catechist swmei na ram mak ge, Khrista thei laymei, preaching swmei na ram mak ge, Khrista thei laymei twmei khou. Tiki, thow kumhmei Jisu Khrista khang kabam tiiloumei, khatni katuang latkaeng ta kabam tiiloumei e. Asei hei aniu tuang phuamling ruina ngaek bammei tuang feast, Saint Jerome tuang feast re. Saint Jerome hei Ravguangc latkaeng, scripture, Bible ta hei nthukna laaloumeipu, kamei hei Latin tuang khou kummei tei Bible, Latin tuang Bible Vulgate twmei hei translate sw rey liangmeipu the. Kamei hei Hebrewmei lay khou ni, Greekmei lay khou ni kamei hei heina sw tipui zaeng khou ruina, Pope ruina katei hei Rome thangc guang o, kumna Latin tuang Bible hei kasiam pat tho twna kamei ruina tingkum tamruh mei tuang Latin tuang Bible Vulgate hei kasiam khang kamei kaganv lana kasiam pat kan tuang e. Kumna kamei ruina salou e, Ignorance of scripture is ignorance of Christ, sa e. Bible ta thay makmei hei, Ravguangc latkaeng ta thay makmei hei Khrista ta thay mak tu e twna kamei ruina sa kan e. Heikumna Poubauhmei Jisu Khrista tuang latkaeng ruina aniu lung khou hei gay khit khit kakhena, aniu guay ta katiuloumei, aniu guay ta hei katuang gaychamv dinhmei maansei sw diu khang, tingmei pum khaloumei sw diu, kinglou bammei kaguay khou Ravguangc ruina suaihiam daihna tiiloumei sw diu tho. Kapu, Kanac, khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.